Ihr Leit, ich kenn en feine Bosch. En stramme Kerl. Ah jo, der heeßt Schorsch. Mit blonde Locke, breeder Bruscht, ah, so was zu sehe, is e Luscht. Bloß eppes, eppes, des is mies. Weil der Schorsch hot scheppe Fieß. Un deswege tanzt er aa net schä un tritt de Mädcher uf die Zeh. Der Schorsch, des is bestimmt kee Depp. Awwer sei Fieß, ja, die sin halt schepp. Drum hot er aa vor lange Zeite zwar jedes Mädche kenne leide, doch kenni wollt ihn. Ja, is fascht klar, mit scheppe Fieß zum Traualtar. Doch endlich, er war fascht schun 30, do findt er ääni, sauber, fleißig, die hot en dann ach erhört, die scheppe Fieß, pff, hän die net gsteert. Un wie's dann s Schicksal halt so is, s gibt Nochwuchsball, trotz schepper Fieß. Awwer ihr Leit, s is leider wohr, e neie Kummer steht bevor. De Klapperstorch hot in sellere Nacht nämlich en Rekord gemacht un bringt dann uf der Station acht Mütter grad en neie Sohn. Des war vielleicht en arge Graus. Kee Hebamm kennt sich do mehr aus. Un deswege glaabt de Schorsch am End, dass die sein Bu verwechselt hän. Der Bu, der wu sein ganzer Stolz. Ah, es is doch net aus seim Holz. Die Aache un die schwarze Hoor, die kummen bei ihm doch gar net vor. So zweifelt er, Tag aus, Tag ei. Des kann doch net mei Biwel sei. Un kriegt dabei in jedem Johr vor lauter Kummer groe Hoor. Doch noch em Johr, des is halt so, do fangen die Kleene zu laafe a. Un wie er laaft, sieht jeder Depp, dem Kind sei Fieß, die sin jo schepp. Ach Gott, was hot der Schorsch e Glick. Jetzt sieht er jo sei Erbschaftsstick. Un was en 30 Johr gedrickt, des hot en jetzt hoch beglickt. Drum, ihr Leit, seid frohen Mutes, a scheppe Fieß hän eppes Gutes.